Кӑшарни уявӗ умӗн Ҫӗрпӳ районӗнчи Турра ӗненекенсем лайӑх парне илчӗҫ. Чурачӑк ялӗнчи кивӗ чиркӳ ҫумӗнчи прихута хута ярса тӑррине куполпа хӗрес лартрӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑк ялӗнчи чиркӗве 200 ҫул каялла хӑпартнӑ пулнӑ. Халӗ вара халӑх ыйтнипе кунта прихута хута яраҫҫӗ. Ҫавна май паян кунта куполпала хӗресе хӑпартрӗҫ. Халиччен Чурачӑкра вырнаҫнӑ чиркӗве ҫынсем асӑрхама та пултарайман. Кунта йӗри-тавра хыт-хура чашкӑрса ӳснӗ, йывӑҫ-тӗм сарӑлса ларнӑ. Чурачӑкра ҫуралса ӳснӗ халӗ Воддорстрой тӗп директорӗн Анатолий Федоровӑн ҫакна курса чӗри ыратнӑ. Хӑй ҫуралса ӳснӗ вырӑна камӑн илемсӗр курас килтӗр-ха? Ҫавӑнпа та вӑл юхӑнма тытӑннӑ чиркӗве ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма тӗллев лартса укҫа уйӑрнӑ. Тавралӑха хыт-хураран тасатма ятарлӑ субботник та йӗркеленӗ. 30-е годы кунта, значит, после разрушения потом был строить тунӑ молокозавод. Молокозавод ҫӳрет. И молокозавод тоже кайран мне тухнӑ. Юрӑхсӑра арканнӑ, да. И колокольный полностью снесли кунта, ҫуккӑ пулнӑ вӑл колокольный. Хӑй чиркӳ те полуразрушенном, таком печальном состоянии. Колокольня эпир строили, 12-мӗш ҫулта пуҫларӑмӑр строительство. Благодаря Водрострою, директору Водоростроя Анатолия Николаевича Федорова, конечно. Вӑл унӑн ертӳҫи. Вӑл пӗтӗмпех, можно сказать, инициатива даже исходила унтан, потому что эпир не смели даже об этом мечтать. Куполпа хӗресе чи малтанах Шупашкарти архимандрит Гурий атте тур шывӗпе сапса тасатрӗ. Ҫанталӑк сивӗ пулин те халӑх кунта йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Ҫакнашкал чиркӳ вӗсем патӗнче уҫӑлни пысӑк телей. Кӳршӗ ялсем те ҫывӑхра ҫакнашкал чиркӳ хута кайнӑшӑн чунтан савӑнаҫҫӗ. Чурачӑкран инҫе мар вырнаҫнӑ Анчӑккасси ялӗнчи Валентина Владимирова кунта хӑйӗн хӗр юлташӗпе ятарласа килнӗ. Паян ҫакӑнта эпир питӗ савӑнса килтӗмӗр, что пирӗн патӗнче, пирӗн патӗнчен инҫе мар ҫакӑн пек чиркӳ уҫӑлать тесе питӗ хитре. Паян пирӗн кӑмӑлсем питӗ хӑпартуллӑ, савӑнатпӑр. Чурачӑк ялӗнче пурӑнакан Владимир Елисеев тепӗр кун чиркӗве хута ярассине пӗлсен ҫывӑрса юласран хӑранипе ҫӗрӗпе ҫывӑраймарӑм тет. Ҫак чиркӗ строительнипе питӗ мухтанатпӑр халь, савӑнатпӑр. Чиркӳ ял пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшлӗ. Чурачӑка килекенсем малашне аякранах чиркӳ тӑрринчи хӗресе курнипе хавхаланса кунта кӗрсе тухма пултараҫҫӗ. Паянхи пулӑм пирӗн чуна савӑнтарать, чӗрене вӑй-хӑват парать, тет Чурачӑк ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Галина Федотова. Ҫакӑн те пирӗн те чирӗктрене кулӑклӑ вырнаҫтарни ҫак Чурачӑк ял поселенийӗнче пурӑнакан халӑхсемшӗн, ҫавӑн пекех таврари ял халӑхӗсемшӗн вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ тесе шутлатӑп. Пирӗн те халӑх вӑл чирӗке ҫӳресессӗн ӗнтӗ вӑл хӑйне хӑй тытма вӗренет, хӑй ӗнтӗ тавракурӑмӗсем ӗнтӗ вӗсен лайӑхланаҫ. Чиркӗве килекенсем валли те, Чурачӑкра пурӑнакансем валли те кунта ӗҫ пур-ха. Шалта ҫурта йӗркене кӗртмелле. Паянлӑха вара чи кирли пурнӑҫа кӗнӗ, никӗсрен пуҫласа хӗрес таран чиркӗве хӑпартма пултарнӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.